Ki re, Imran Khan ki mori giyói de néki? Kissú kissú maincé hoitó saádde ki Imran Khan ziañta asé, mogor e báiwar hotá fúno. E báiwar hotá motáfek añára buzídde Imran Khan. Báiyain, Imran Khanor mora lac neelai di félaiyé aijja. Imran Khanor mora lac jelottú neelai di félaiyé, onora sailé sai faribá. Imran Khanore jelor bútore mari félaiyé, Pakistanor noya sorkar diba uiththé íbaye. Tóile yíanor sóiyi hoddúr kintu añára e bídiyor mazé zai sai. Zeén néki 2 Dhisembor 2025or mazé kintu Imran Khanor zeggúa bóin asé, íba kintu Pakistanor zekkán jel asé, Adiyala jel, yággua kintu báiyor loi dol óibolla bóliyoré kintu Adiyala jelor mazé za. Yar age kintu añára fúinnilam de ze sular mazé bóine dol óibolla bóliyoré gil báiyor loi, e sular mazé kintu bóinor ulda beizzoti goríyoré neelai di félaitó. Beizzoti goríyoré neelai dil. Mogor eké fór mazé ze sular mazé gil, e sular mazé kintu bóinore báiyor loiyóre dol óibolla bóliyoré muka diyé. Mogor ze sular mazé Imran Khan loiyóre dol ór, e sular mazé dekédde Imran Khanor hálot becá bicí komzurir mazé. Imran Khanore becá bicí mentali torcor ókkol goijjé. Usma Khanor hotá motáfek Imran Khanore kintu becá bicí ziyólor mazé zulúm goré. E zulúm yían kintu demagi zulúm ók, yátoba mara zulúm ók, hár dhoilla bodhoilla zulúm ókkol kintu báiyore goré hoódde. Yágguaye hoitó saádde ki añár bái Imran Khanore becá bicí hom cóme de. Ekzampol, onora dekó de kissú kissú jeilor mazé kintu keidi ókkolore 2 gónta yátoba 3 gónta foijjonto jeilor bútore, jeilor eriyar mazé fakkáibolla bóliyoré muka de, rest loibolla bóliyoré muka de. Mogor Imran Khanore éilla muka node. Imran Khanore becbák thaim jeilor bútore raké. Honó zonor fáñti hotábattáraye hoitó node. Tóile parti íbar maincé Imran Khanore zekkán jeilor mazé raikké, ze jeillánor nam óilde ki Adiyala jeil, yíanor baáre ate hasé kintu bodda uggúa sendá fera goijjé. Imran Khanor sapothar adde, Imran Khanor ze hodún partir manúic asé, ítara. Goto cáptar mazé onora dekkíla de kintu Afganistanor kissú midiyar modot loiyóre, Indiyar kissú gudi midiyar modot loiyóre kintu añára yián hóbor faiyí de Imran Khanore kintu jeilor mazé kotol gorí félaiyé. Mogor yíanor fore añáráre yó kintu bout midiya ókkole hoóde dhairek mori giyói hoiyóre sartifiket di félaiyé. Hotá yían fúniyoré. Báiyain, Imran Khanor mora lac neelai di félaiyé aijja. Imran Khanor mora lac jelottú neelai di félaiyé, onora sailé sai faribá. E sular mazé yó kintu Pakistanor hókumote hoiyé de ki, no, Imran Khan bála asé. Onora yíano hoi faro de 2023or mazé kintu August macor mazé Imran Khanore arrest gorí féle. E arrest gorar mazé kintu Imran Khanore garir mazé tulé diyó kintu becá bicí zulúm goríyoré. Zeén néki uggúa ordinary maincóre zeilla zulúm goríyoré garir mazé tulé, éilla zulúm goríyoré garir mazé tulíl de onora dekkíla. Aññí kintu Imran Khan adde Imran Khanor bou Bucára Bibi kiyólla ziyól háçedde, kiyólla ziyólot foijjé de yíanor kintu bídiyo uggúa yó banaiyí. Mogor e information motáfek onora yíano zainníla de, tóile Imran Khanore ze hodún torcor gorér, ferecani gorér, jeilor mazé yíanor zimma thóra de, Pakistanor zeggúa jenerel asé, Asim Munir, íbare zimmadar thóra. Añára kintu yían hoi fari, Pakistan hoóde yían kintu ekkán Islamik dec. Mogor añáráttu yían matát raká foribó de, zeén Islamik kontri óibo goi, yían ekkán kintu militerir hókumotola dec. Militerir hókumotola dec hoilla de yían kintu saitó gile añáráttu aré betar honó zone nozaníbo. Zeén néki añárár Bormá ekkán kintu militeriola dec accíl. Añára Ruáingar hálot hóraf ói giyói de hoóñtte lótiyoré, militerir hókumot aiccé lótiyoré. Tóile yíaye Pakistan ódde ekkán militeriola dec. Tóile é zagar mazé kintu Imran Khan hoilla ocántir mazé táibo yían onora kolpona goríyoré soó. Onora aññí eré ze hodún bídiyo tulír, íinú de Facebookottú failé, Facebookor mazé tulír bóliyoré onora meherbanir sáñte nobuzíba. E bídiyo iín ódde YouTubeot tulír. Facebookor mazé ódde peicor nam zeilla, YouTubeot ódde cenelor nam éilla. Onora bídiyo iínoré ódde YouTubeor mazé zaiyóre yó hái kualiti loiyóre sai faribá onora. Nizor nolecoré inkris goríbar kucíc goró. Acá gorí onoráttu kintu apdhét án faiyóre becá bicí kúci laiggé bóliyoré. Assalamu alaikum.